Чурапчыга оттон гаас кэбитэ иһин ыраатта, 2015 сыллаахтан гаас киирэ турар. Ол курдук билигин эмиэ үлэ тохтолуга халханар. Былааҥҥа бу ыһылга 2005 сылга ити 9 пусковой комплекс диэн Мурун-Тупия района холбонуохтаах Хатылыга газ тардыллыахтаах межпоселковый газопровод Хатылы иһигэр 12 ыалы пока холбонор быйылгы былааҥҥа, онтон эһигитигэр эмиэ холбонон иһиэхтээхтэр. Ол курдук өссө Хадар нэһилиэгэ эмиэ гааска холбоноору кэтэһэ сылдьар. Мурун Тупияҕа ыллаҕына биһиэхэ 184 стояк тахсыахтаах бастакы этабынан, иккис этабынан өссө 205 стояк буолуохтаах. Онтон Хадаарга эмиэ хеттон чыыла холбоноору кэтэһэ олорор. Билигин ити Муртупияҕа Тосскойга подрядчик кэлэн үлэтин хаҕалаата, материалын таһыыта хаҕаланна. Хадаар была 15 чыылаттан кэлиэхтээх. Хатылын эмиэ кэтэһэ олоробут. Үс көрүҥ субсидия баар. Бастакы көрүҥ була малоимущийдар диэн возмещение баар 105 тыһыынча дылы. Иккис көрүҥ буоллаҕына центральное отопление холбоно олорор ыаллар газовое отопление көһөллөрүгэр эмиэ 105 тыһыынча көрүллэр, гынан баран 75 бырыһыан төлөнөр общай затрататтан. Онно үһүс көрүҥ баар буолла, бу Минтруд через Саха Республикатын правительствота 69 нүөмэрдээх постановление таһаарбыта. Ол постановлениенан бу гааһы именно тархатар газораспределительная газораспределительная организация диэн бу биһиги тэрилтэ буол Сахатранснефтегаз ол кини нөҥүө договор түһэрсэн почти диэн эттэххэ почти под ключ оҥоһуллар то есть опоралары тураллар турбата кырааскаланар онно котелун илдьэн биэрэллэр подрядчиктар ол онно эмиэ 105 тыһыынча көрүллэр итиннэ булана многодетнайдар малоимущийдар эмиэ киирсэллэр итиннэ социальнай харалта тэрилтэтэ быһаарар бастаан хапсарын хапсыбатын заявитель Ол хапсар диэн буолла даҕаны биһиэхэ суругунан биллэрэр Сахатранснефтегаз тэрилтэҕэ, оччоҕо Сахатранснефтегаз тэрилтэ комплекснай договор түһэрсэн то гааһа киирэрин хааччыйар. Эһиги сылга буллаҕына онус пусковой комплекс диэн үлэҕэ киириэхтээх, ол эбэтэр интернет-оскуола томторо. Онтон эмиэ биһиэхэ иһин балайда заявка киирэн сытар, договор түһэрсэн олоробут. Эппитим курдук былааммытыгар ити элбэх үлэ бараары турар. Ол үлэ барар кэмигэр сэрэхтээх буола сылдьыаххытын наада. Матасыыллаах оҕолору, кыра оҕолору, сүөһүлэргитин, ынахтаргытын көрүҥҥүт. Билин траншея бэйэтин хаһыахтара. Онно түспүттэрин курдук гына бэйэҕитин дьаһаныаххытын наада. Биһиги дьиэ кэргэн 2021 сыллаахха дьиэ туттан киирбиппит, онно тутатына газка холбоммуппут. Нэһилиэк салалтатыгар докумуону хомуйсан бу компенсацияны ылбыппыт газка холбонуу киинин. Бу маннык программа үлэлиирэ оттон бу олохтоохторго наһаа үчүгэй дии саныыбын. Онон республика правительствотыгар, улуус, нэһилиэк дьаһалтатыгар, Сахатранснефтегазка улахан махталбын тиэрдэбин.